Dīcite, clementissime Pater, per Iesum Christum Filium tuum Dominum nostrum, supplices rogāmus ac petimus, utī accepta habeas et benedicās haec dōna, haec mūnera, haec sāncta sacrificia libāta, in prīmīs quae tibi offerrimus prō Ecclesiā tuā sānctā cathōlicā, quam pācificāre, cūstōdīre, adūnāre et regere dignerīs tōtō orbe terrārum, ūnā cum mē indignō famulō tuō, quem Ecclesiae tuae praeesse voluistī, et omnibus orthodoxīs atque catholicī et apostolicae fidei cultōribus. Memento, Domine, famulōrum famulōrumque tuārum, et omnium circumstantium, quōrum tibi fidēs cognita est et nōta dēvōtiō, prō quibus tibi offerrimus, vel quī tibi offerunt hoc sacrificium laudis, prō sē suīsque omnibus, prō redēmptiōne animārum suārum, prō spē salūtis et incolumitatis suae, tibi quī reddunt vōta sua, aeternō Deō vīvō et vērō. Communicantēs et noctem sacratissimam celebrantēs, quā beātae Mariae intemerāta virginitās cui mundō ēdidit Salvātōrem, sed et memoriam venerantēs, in prīmīs eiusdem glōriōsae semper Virginis Mariae, genitrīcis eiusdem Deī et Dominī nostrī Iēsū Chrīstī, sed et beātī Iōseph, eiusdem virginis spōnsī, et beātōrum apostolōrum ac martyrum tuōrum, Petrī et Paulī, Andreae, Iacobō, Iacobī, Ioannis, Thōmae, Iacobī, Philippī, Bartholomaeī, Matthaeī, Sīmōnis et Thaddēī, Līnī, Clētī, Clēmentis, Xystī, Cornēlī, Cypriānī, Laurentiī, Chrysogonī, Ioannis et Paulī, Cosmae et Damiānī, et omnium sānctōrum tuōrum, quōrum meritīs precibusque concēdās, ut in omnibus prōtectiōnis tuae moniāmur auxiliō. Hanc ēgide oblationem servitūtis nostrae et haec cūnctae familiae suae quaesumus, Domine, ut placātōs accipiās diēsque nostrōs in tuā pace dispōnās, atque ab aeternā damnātiōne nōs ēripe, et in ēlēctōrum tuōrum iubeās gregem numerārī. Quam oblātiōnem tū, Deus, in omnibus quaesumus, benedictam, adscrīptam, rātam, ratiōnābilem acceptābilemque facere dignerīs, ut nōbīs corpus et sanguis fīat dīlēctissimī Fīliī tuī Dominī nostrī Iēsū Chrīstī. Quī prīdiē, quam Pater iter accepit pānem in sānctās ac venerābilēs manūs suās, et ēlevātīs oculīs in caelum ad tē Deum Patrem suum omnipotentem tibi grātiās agēns benedīxit, frēgit, deditque discipulīs suīs dīcēns: Accipite et manducāte ex hoc omnēs, hoc est enim corpus meum, quod prō vōbīs trādētur. Simili modo, postquam cēnātum est, accipiēns et hunc praeclārum calicem in sānctās ac venerābilēs manūs suās, item tibi grātiās agēns benedīxit, deditque discipulīs suīs dīcēns: Accipite et bibite ex eo omnēs. Hic est enim calix sanguinis meī, novae et aeternae testāmentī, quī prō vōbīs et prō multīs effundētur in remissiōnem peccātōrum. Hoc facite in meam commemorātiōnem. Mysterium fidei. Conde et memores, Domine, nos servi tui, sed et plebs tua sancta, eiusdem Christi Filii tui, Domine nostri, tam beatae passionis, nec non et ab inferis resurrectionis, sed et in caelos gloriosae ascensionis, offerimus praeclarae maiestate tui, de tuis donis agnatis, hostiam puram, hostiam sanctam, hostiam immaculatam, panem sanctum vitae aeternae et calicem salutis perpetuae. Supra quae propitio ac sereno vultu respicere digneris, et accepta habere, sicut accepta habere dignatus es munera puri et iusti Abel, et sacrificium patriarchae nostri Abrahae, et quotibi obtulit summus sacerdos tuus Melchisedec, sanctum sacrificium, immaculatam hostiam. Supplices te rogamus, omnipotens Deus, iube haec perferre per manus sancti angeli tui in sublime altare tuum, in conspectu divinae maiestatis tuae, ut quodvult ex hac altaris participatione sacrosanctum Filii tui corpus et sanguinem sumpserimus, omni benedictione caelesti et gratia repleamur. Memento etiam, Domine, famulorum famulorumque tuarum, qui nos precesserunt cum signo fidei et dormiunt in somno pacis. Ipsis, Domine, et omnibus in Christo quiescentibus locum refrigerii, lucis et pacis ut indulgeas, deprecamur. Nobis quoque peccatoribus famulis tuis, de multitudine miserationum tuarum sperantibus, partem aliquam et societatem donare digneris cum tuis sanctis apostolis et martyribus, cum Ioanne, Stephano, Matthia, Barnaba, Ignatio, Alexandro, Marcellino, Petro, Felicitate, Perpetua, Agatha, Lucia, Agnete, Caecilia, Anastasia et omnibus sanctis tuis, intra quorum nos consortium non aestimator meriti, sed veniae quaesumus largitor admitte. Per Christum Dominum nostrum, per quem haec omnia, Domine, semper bona creas, sanctificas, vivificas, benedicis et praestas nobis. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. O Santo Padre está concelebrando com vários cardeais presentes a Roma, né, e quatro deles, né, podemos ver ali, alguns como o cardeal Sodano, decano do Colégio de Cardeais, cardeal Tarcísio Bertone, secretário de Estado, o cardeal Re, que é prefeito da Congregação para os Bispos, ajudaram-se porque a oração eucarística, primeiro o cânon romano, exige a intervenção de quatro dos concelebrantes. Agora o Pai Nosso. O Santo Padre também, em várias cerimônias, não sei se fará agora, mas em várias cerimônias com o Santo Padre, como eu disse, a missa do Santo Padre é modelo para as missas de todos os sacerdotes, em especial de rito latino no mundo, mas ele tem colocado, que se coloque um genuflexório também para possibilitar quem quiser receber a comunhão nessa posição tradicional que destaca a reverência para com a Eucaristia, né? Não é que a reverência seja apenas na posição.